Bonjour à tout le monde, bienvenue chez Azdine. Aujourd'hui, j'ai choisi pour vous des côtes d'agneau accompagnées de mille-feuilles de pommes de terre. Très facile, très rapide à faire, vous allez voir, avec un petit jus au romarin. Comme vous pouvez le constater, elle est là, c'est sublime. Mais avant tout, n'oubliez pas de s'abonner, partager et faire j'aime. السلام عليكم، مرحبا بكم مره اخرى مع عز الدين. اليوم قررت ندير لكم les côtelettes ديال الخروف بواحد ال mille-feuille ديال البطاطا وواحد le jus ديال ازير. نتمنى من الله تكون عجبتكم هاد la présentation، هاد الوصفه هادي. On va passer à la dégustation pour voir si c'est bon ou pas, la cuisson. Dans tous les cas, pendant la préparation de notre plat, j'ai expliqué une petite méthode pour faire notre cuisson d'agneau. En général, tout, voilà, elle est à point. On va passer à la mille-feuille, vous voyez, c'est du beurre. Voilà. C'est parfait, c'est un mariage magnifique, un peu de sauce. Juste un conseil, le romarin avec l'agneau, ça se marie très très bien, aussi que la coriandre. Vous allez trop aimer si vous respectez un petit peu le temps de la cuisson, comme je vais expliquer dans la vidéo. إلا juste حافظتوا على الوصفة وتابعتوها بالتدقيق غتعجبكم بزاف بزاف. شفتوا ال plat؟ يلا معايا الكوزينة. Suivez-moi pour la préparation de notre plat. À tout de suite. On va commencer directement avec les ingrédients. Voilà, on a des côtes d'agneau, des pommes de terre pour faire les mille-feuilles, notre beurre pour séparer nos feuilles de pommes de terre, un demi-oignon, un gousse d'ail, du romarin, un fond de veau, des tomates cerises. Ça, c'est pour la décoration, on va avoir besoin juste du sel, du poivre, un peu d'huile d'olive, huile normale pour la cuisson, un peu de sucre glace pour faire nos tomates confites. غنحتاجو les côtelettes ديال الغنمي بحال هكا كيتباعو، جوج بطاطات، واحد 50 غرام ديال الزبده. ما نحتاجش كلشي، غير باش نفرق les pommes de terre. هانتوما تشوفوا كيفاش كنديرها. نص بصله، la sauce، واحد الراس ديال الثومه، هذا ازير، عندنا هذا les cubes ديال الضامات ديال ال bœuf، ديال البقر، tomates cerises. الا ما كان, c'est pas grave، هذا غير pour la décoration. La décoration عاوتاني حتى هي هنايا. غنحتاجو الملحه والبزار، زيت الزيتون والزيت العاديه، واحد sucre glace. غنوريكم كيفاش كيديروا les tomates confites ديال les cerises. غنبداو directement بتحضير la mille-feuille ديالنا. Voilà، غنشدو الزبده ديالنا، ديروها تذوب، 50 غرام تذوب لنا. On va mettre 50 grammes de beurre à fondre. On va commencer à couper nos pommes de terre. Pommes de terre, vous coupez un petit peu finement. Comme ça, si vous avez une mandoline, si vous pourrez le faire au couteau, ce sera bien. Moi, j'ai choisi une portion, ça c'est pour une personne, c'est un petit moule. Vous pouvez faire une plaque comme ça entière et rajouter des pommes de terre pour faire une grande pièce, après vous partagez. كما قلت لكم، انا اختاريت هذا غير باش ندير pour واحد الشخص ياكل. اما كانت عندكم plaque بحال هكا، تقدروا ديروا une grande بحال هكا وتقسموها من بعد. هذه كتسمى ب la mille-feuille pommes de terre، كتجي بحال الميلفوي اللي كنعرفو عندنا في المغرب، طويله و voilà، كتقطع بهاد الطريقه. الزبده ديالنا دابت بحال هكا. كنبداو في الاول نديرو الزبده بهاد الطريقه هذه لداخل، نديرو شويه الملحه، شويه البزار. كنبداو في المونتاج ديال الميلفوي ديالنا، كديرو بهاد الطريقه هذه، وحده بحال هكا، وحده بحال هكا، تعمروا الجناب. نديرو وحده، normalement غير وحده كافيه. كنديرو الزبده ديالنا، شويه الملحه، شويه البزار، وكتبقاو بحال هكا وكتطلعوا في la mille-feuille ديالكم حتى كتوصلوا للفوق. كما لاحظتوا معايا، حنا غاديين نقربوا نوصلوا الفوق. L'étape الاخرى، حاولوا تضغطوا شويه. Essayer d'appuyer un petit peu plus fort pour que ça soit bien étalé. Et ça, c'est la dernière couche. Et pareil, beurre, sel et poivre. كما لاحظتوا كتبقى غادي بالزبده ملحه بزار حتى الاخر. من بعد كتسد عليها ال papier cellophane ديالكم كتجمع وكنديروها في الفران لمدة نص ساعة على درجة حرارة ما بين 130 و 140 تقريبا. On l'a mis au four pendant 30 minutes à 130 à 140 degrés, à surveiller. Normalement, à la cuisson, il faut qu'on mette un cure-dent et ça rentre facilement. ملي كطيب يعني كديري غير هذاك ال cure-dent ديال السنان بحال هكا ولا راس ديال الموس كيدخل خصو يدخل بوحدو. نرجع لكم من بعد. Voilà, on va commencer à préparer notre sauce. بقات لي واحد un peu de beurre, il me reste un peu de beurre. J'ai mis un peu d'huile d'olive dessus. On va grossièrement couper notre oignon. Voilà, juste comme ça. On la met directement sur notre feu. On laisse. Notre gousse d'ail, on la coupe juste en deux comme ça. On la met dedans. On va laisser saisir un petit peu. Et je reviens vers vous. Voilà, nos oignons sont bien saisis avec l'ail. On rajoute notre fond avec un peu d'eau. On va laisser cuire, porter en ébullition pendant un petit quart d'heure, 20 minutes, le temps que ce soit bien homogène, notre sauce. غنخليهم مدة 20 دقيقة تطبخ مزيان وغنزيدو عليهم ازير ديالنا ونقصوا العافية ونخليهم ما بين نوجدو اللحم ديالنا و la sauce ديالنا وجدات. وشكرا. Nos côtes d'agneau sont là. الكوتليتات ديال الخروف هما هنا كنمارينيوهم ما بين يطيب داكشي ديالنا باش يشربوا شويه الزيت الملحه البزار كنديرو معاهم شويه ديال ال romarin بحال ال marinade بزار. Si vous avez envie de rajouter autre chose que sel, poivre, vous pouvez, un peu de curry, un peu de paprika, si vous avez des envies. Moi, je préfère tout simple comme ça, pour sentir un petit peu le goût d'agneau. Parce qu'avec trop d'épices, on sent que des épices. Voilà quoi. انا كنفضل ندير غير الملحه والبزار شويه الثومه وازير كيجي لذيذ مع l'agneau. Parmi les produits qui marchent bien avec l'agneau, c'est le romarin, la coriandre et l'ail. Alors c'est des produits, tu peux mettre l'ail avec la peau, ça ne change rien, c'est toute une marinade, hein. كنديرهم هنا بحال هكا. نديرو chacun نديرو ليه un petit morceau d'ail غير باش يتنسم. نقطعو الازير ديالنا, le romarin, un petit morceau. Ça se marie bien avec l'agneau, hein, azir. Alors, on va laisser comme ça. Un conseil, avant de cuire votre viande, surtout la grillade, il faut attendre 15 minutes ou jusqu'à 20 minutes à l'extérieur. Parce que la viande, quand il est froid, dès qu'on l'a mis sur le feu, en fait, il est crisp et devient dur. Voilà, de préférence de les mariner comme ça et les laisser dehors pendant un petit 20 minutes avant de les cuire. Ça rend les viandes plus tendres. Voilà, à tout de suite. Voilà, notre sauce, elle est bien là. On va juste mettre le petit morceau de romarin dedans. Voilà, la sauce ديالنا غلات غنديرو فيها طريفه ديال الازير ديالنا. On diminue notre feu au minimum, minimum. On va aller juste infuser le romarin. نديرو ازير ديالنا نخليو غير يشم ديك الريحه ديالو نطفو عليه العافيه. الان غادي نبداو نطيبو les côtes d'agneau ديالنا. غنعطيكم واحد الطريقه زوينه باش طيبوا بها tout ce qui est grillade ولا شي حاجه. من الاحسن نوريكم واحد الطريقه واستعملوها ربما تعجبكم بزاف. يعني كما قلت لكم تخرجوا اللحم قبل بربع ساعه حتى ثلث ساعه قبل ما طيبوه. وثاني حاجه هو انكم غير تكولوريو وتخليوه على برا، تقطر شويه منه داك الدم والماء ديالو، عاد من بعد طيبو، كيجي لذيذ عاوتاني وكيرجع الرطوبيه ديالو. غنبدا معكم هاد la méthode هادي وجاوبوني par message باش تقولوا لي كي جاتكم الطريقه هادي. Juste pour info, la viande, elle est sur 20 minutes en avant. On laisse reposer, on les marine si on veut, huile d'olive, sel, poivre, tout court. Parce qu'on a une petite sauce qui est déjà, il a de la saveur, ça sert à rien de rajouter d'autres choses. À part si vous, vous aimez bien les épices ou ce que vous voulez, vous rajoutez, c'est pas un problème. Mais petit conseil, on saisit notre viande, colorée des deux côtés. Juste, on va les colorer. Et ça s'appelle laisser votre viande se reposer. C'est-à-dire se reposer, ça veut dire il lâche tout l'eau, tous les jus. Et après, on le recuit selon convenance, ça veut dire rosé, à point, ce que vous voulez. Là, c'est juste une petite coloration à sec. Et après, c'est bon. Je reviens dès que le côté sont colorés, sans vous faire beaucoup de temps. A tout de suite. Voilà, notre viande, elle est bien saisie. Il est encore rosé, hein. On va laisser à côté, se reposer un petit peu. Et juste après, on va mettre notre sauce pour récupérer les sucres. Voilà, notre sauce, elle est prête. Nos côtes d'agneau sont prêtes. Là, on va attendre la mille-feuille de pommes de terre. On va vérifier d'ici 10 minutes. Et je reviens vers vous pour tout ce qui concerne le dressage. A tout de suite. Voilà, après qu'on a fait notre millefeuille, elle est prête. Nos côtes d'agneau, ils sont à point là, c'est magnifique. Là, on a passé notre sauce pour récupérer l'ail et l'oignon qu'on a fait au début pour garder que le jus. Nos tomates confites, ils sont là, que vous voyez, c'est 10 minutes au four, ils sont bien confites, magnifiques. Là, on va commencer notre dressage. On prend notre millefeuille, on la pose comme ça. يعني بالنسبة la décoration, par rapport à la décoration, vous pouvez faire comme vous voulez, comme vous sentez, ça dépend des assiettes que vous avez à la maison. Voilà, on va poser nos côtes d'agneau comme ça. Juste pour la décoration, on va faire sorte tomate comme ça, betterave, une tomate, une betterave, on va faire une jaune, ça sera mieux pour la couleur. Comme d'habitude, un peu de radis pour donner un peu de couleur. On va faire un petit rappel de romarin sur notre côte d'agneau. Voilà. Juste là. Voilà, il nous manque juste la sauce. Voilà, notre plat, il est prêt. Je vous dis bon appétit et à demain comme tous les jours. Merci beaucoup et bonne fin de soirée.